vision is to see and have an efficient and effective judiciary that is independent and able to fulfill its mandate as set out in the Constitution. Lowo ngumbono kaJaji Dunstan Mlambo xa enokuwelwa ngumqa esandleni abhexeshe iJaji zeli. UJaji Mlambo ngumakade nethwe ngenadyasi kwicandelo lezomthetho kweli. Ewe kaloku wayesakuba ngusihlalo we-Legal Aid South Africa ze wachitha nexesha elivisayo kwinkundla yezemisebenzi. Ngo-2005 wachongwa njengenye yejaji kwinkundla ephakamileyo yezibheno ze washiya apho ngo-2010. Sithetha nje umongameli weJaji kwiPhondo lase Ujaji Mlambo ulithathelele icandelo lenkundla kweli nezithande ukugxekwa kabukhali mva nje esithi ziyasebenza kwaye zilandela umgaqo-siseko. The judiciary operates in a somewhat toxic environment. Toxic in the sense that the judiciary is attacked on a number of fronts. Its independence and impartiality are always at stake and attacked. Kodwa nangona kunjalo uthi kusakuninzi ekumele kwenziwe. I think access to justice, access to courts remains an issue despite us having got more than 20 years in our constitutional democracy. Ujaji Mlambo uthi unazo zonke izakhono zobunkokheli ezidingekayo kwesikhundla sokuba yiJaji eyongameleyo kwinkundla yomgaqo-siseko yaye uthi lo msebenzi umlingene kwaye ulungele. I'm one head of court who's acutely aware that there are some of my judges who may be better than me in one or other aspects. Instead of sidelining them, I bring them closer to me. Ibisaqhuba ke le nkqubo yodliwano-ndlebe yaye uJaji Mlambo kulindeleke aphekwe sophulwa ngemibuzo imini yonke namhlanje. Kwiindaba ze-SABC, ndingusivuyile Mdyokolo.